Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt Micro ouvert, tadwilt semmiwet-as akken tebɣam, ad tt-nsemmi akken nebɣa. Lmuhim, nettemlil-d mkul ass akka di lweqt-akini, ɣef tameddit, ɣef lewhi-akini n 8 n yiḍ, 9 n yiḍ i tmura tiberraniyin, anda i d-nettawi leqdicat i d-yettilin dakini di temdint n Tizi Wezzu, akk d ayen icudden diɣenni ɣer leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi diɣenni akken ad d-awiɣ kra isallen i d-yeffɣen, icudden ar terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, u diɣenni icudden ɣer tamɛict-nneɣ dakini di temdint n Tizi Wezzu. Akka d-twalim ttqeɛɛideɣ, mazal ttqeɛɛideɣ akkit lweqt-igi pour respecter l'horaire i wen-id-fkiɣ, ttqeɛɛideɣ akkit timacinin. Teẓram, c'est un travail d'amateur i nxeddem, meɛna nettesyi ad t-nerr professionnel di lexbarat i d-nettawi, di les discussions i nxeddem way gar-aneɣ. Ma tebɣam ad d-tekkim, bien sûr, ad d-tekkim yid-neɣ. Ad nebdu ihi isallen n wass-akini, imahat asali i tettrajum aṭas akkit, llan wid imahat ur t-islan ara, d yiwen résultat, d résultat n Paradou i rebḥen ass-akini tarbaɛt n Nnehd, d ayen i tt-yeǧǧan ihi Paradou ad tɛeddi zdat la JSK, ad tɛeddi ar umḍiq wis sin di le classement n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Lexbar-agi ur yessefraḥ ara, meɛna mazal ṭṭmeɛ, mazal ṭṭmeɛ, ur neẓri amek ara d-yili, bac au moins ad tɛeddi la JSK, ad teqqim, ad tuɣal ar umkan-is wis sin. D acu kan, Paradou ma tɛedda ar zdat, ma yella terbeḥ l'USMA la JSK, am ticki tefka-yas un élan bac ad tuɣal d nettat champion, le Paradou ad yuɣal champion n tmurt la saison-akini. Ihi terbeḥ le Paradou 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ zdat Nnehd neɣ Ḥusin Dey, ass-akini d yiwet n temlilit i d-yellan ɣef 4 n tmeddit-akini di Lezzayer. Donc, terbeḥ, voilà, il ne faut pas dramatiser, mazal lxir ar zdat, u mazal la JSK imahat ar zdat, mazal qabel, mazal wabel. Donc, ncallah kan ar zdat ur tfeččel ara la JSK, ad tkemmel di lɛeb-is akka tettuqam seddaw ufus n Franck Dumas. Donc Franck Dumas, yiwen usleɣmay yesɛan azal-is meqqren. Ihi, akka tettwalim, tagi d lexbar i d-nhegga bac ad t-id-nesɛeddi di le site-nneɣ toutizi.com. Nesɛedda-t-id yakan, ɛla kulli ḥal. Donc, le match retard entre le Paradou et AC Nahda a été remporté par les protégés de Zetchi par 2 buts à 1, un résultat qui relègue la JSK à la troisième place. Le Paradou est à 2 points de l'USMA, alors que la JSK est à 3 points. Une victoire de la JSK contre l'USMA permettrait peut-être au PAC d'être champion. D acu, la JSK, ncallah, ad terbeḥ timlilit-ines zdat Qsenṭina, u ncallah, dayen, imahat ad taẓ ar zdat. Walaɣ un premier commentaire, Mass Ali Mahmoudi, i d-yennan: pourquoi uniquement la ville de Tizi, pas la Kabylie tout entière? Akken kan, Monsieur Mahmoudi, ma tebɣiḍ ad d-tikiḍ, ad tceyyɛeḍ isallen, ad tceyyɛeḍ des informations, merḥba yes-sen, ad d-taseḍ yid-neɣ neɣ ad tessiwleḍ, ad d-tawiḍ ɣef wayen iḍerrun dinna ɣur-wen, anda telliḍ. Ur ẓriɣ ara Ali Mahmoudi, llan wid wi ɣriɣ, Ali Mahmoudi i tama n Buzgan, meɛna imahat llan diɣenni anda nniḍen, donc wi bɣan ad d-yekki, merḥba yes. Wagi kan, c'est un commentaire kan akka ad t-id-nawi, uqbel ad d-nuɣal ɣer yisallen nniḍen n la JSK. Asali nniḍen, imahat la JSK, d ayennat, d le match akini, match amical, ara s-nsemmi, gar l'équipe première, donc l'équipe n la JSK, akk d sin les espoirs ad d-yilin azekka n wass lḥedd ɣef 10, dagi deg unnar umenzu n novembre, bac ad theggi iman-is la JSK, ad taẓ ar zdat, u ad tkemmel leqdic-ines. Ihi, wagi d lexbar wis sin i d-nhegga ass-akini. Akken ad d-nesmekti kan timlilit i d-yellan gar l'équipe senior n la JSK akked l'équipe espoir i iɛeddan, uqbel ad d-tili temlilit i iɛeddan dakini deg unnar umenzu n novembre, terbeḥ l'équipe senior 4 yiswiyen ɣer ulac. Neḍmeɛ d lfal, d ayen i tt-yewwin umbeɛd terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 2, timlilit-ines i iɛeddan dakini deg unnar umenzu n novembre, nettmenni ad terbeḥ akkagi timliliyin-ines la JSK s 4 yiswiyen, d les buts, d lɛali, ladɣa imferrǧen ḥemmlen ad walin les buts, les buts icebḥen akken am wid i d-yellan dakini ussan iɛeddan. Ihi, wakini i d lexbar imahat wis sin, wis tlata, ad d-nawi ɣef lɛalaqat i tebɣa neɣ asiweḍ i tebɣa ad texdem la JSK akk d wid i d-yessawalen. Ṣebreɣ, ṣebreɣ, ṣebreɣ ar d nfak lexbarat, umbeɛd ad nẓer. Donc, wid i d-yessawalen, nniɣ-awen ilaq ad terjum arma nfuk lexbarat, yella wid d-yessawalen, la twalam-t-id. Donc, la JSK tettheggi ad testenyi yiwet la convention akk d yiwet terbaɛt n Fransa, qqaren-as Clermont Foot 63, temdint n Clermont-Ferrand. Donc, tesselɛab takini, l'équipe akini, neɣ tarbaɛt akini, di la Ligue 2, la Ligue 2, tilɣuɣa tmurt n Fransa, ihi, ɛla ḥsab la JSK, ad yili lɛalaqat akini, d ayen ara d-tesfaydi deg wayen yeɛnan deg uḥric la formation, d uḥric, aṭas n yeḥricen, ladɣa la formation des jeunes, akk, ladɣa imi ara theggi l'académie-ines dakini, donc, ad ttekkin, ad ttilin des tournois gar-asen, d ayen yelhan. La convention akini, ihi, ad d-tili ass, ad tettwastenyi ass n 29 yebrir akini zdat-neɣ, ara d-tili, donc, deg waggur-agi-nneɣ, deg waggur-agi ideg yella n yebrir akini, donc, ad d-tili temlilit, la convention, ad yestenyi bla ccek, ccek ma llan ad yerzun ar Fransa, neɣ ad d-rzun Iṛumyen ar dagi. Nnan-d di Fransa, di Paris, ad tettwastenyi la convention akini, ihi, deg gar la JSK akked Clermont Foot 63, d ayen lɛali, lɛalaqat akini tesɛa la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen i d-yettilin sya u sya, ladɣa akken teẓram, donc, lɛalaqat akini ma txeddem ama d Fransa, ama d Lmerruk, akken tella, asmi txedem stage-ines dinna la JSK, lɛalaqat lɛali ara yeǧǧen la JSK ad tavansi ar zdat. I d wakini, donc, ma tura ad nɛeddit ɣer isallen nniḍen, isallen nniḍen, ma ad d-nuɣal kan, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ spécialement ɣef la marche-nni i d-yellan iḍelli dakini di temdint n Tizi Uzzu, llan kra wid i d-yekkan di la marche akini, d wiki i d-tettwalim dakini. Donc, ruḥen-d dakini, wiki akk i d-tettwalim, Ṣewwreɣ-ten-id, meɛna akka, le matériel, il a fait défaut, donc d ayen i ɣ-yeǧǧan ur d-yeffiɣ ara ṣṣut-nsen, xedmen-d une vidéo, xas hedren-d, nnan-d aṭas n leḥwayeǧ i bɣan ad tent-id-inin, akka amɣar-agi yettrun i d-twalam. Aṭas n wawal i d-nnan, malheureusement, le microphone-nni i sɛiɣ, le microphone i sɛiɣ, ur d-yeffiɣ ara ṣṣut, malheureusement, d wagi d le problème. Donc, ad s-iniɣ kan, surfet-iyi, ma yella ttwalin-d l'émission-agi, neɣ ad d-walin mbeɛd, c'est vraiment malheureux, c'est le microphone qui n'a pas fonctionné. Donc, ṣewwreɣ-ten-id, hedren-d, nnan-d, malheureusement, mi d-wwḍeɣ bac ad xedmeɣ le montage, ça n'a pas marché, donc, ad s-iniɣ surfet-iyi, semḥet-iyi kan, akka wid akk i d-yekkan akkagi, ṣewwreɣ-ten-id, nnan-d awal, bɣan ad d-inin, nnan-d, ferɣen-d ulawen-nsen ɛla kulli ḥal, ɣef ttmennin tamurt n Lezzayer ad tuɣal ad tseggem, ad taẓ ar zdat. Malheureusement, ayen d-yeḍran akkagi, yeḍra-d, ad s-iniɣ kan surfet-iyi, ça arrive, ça arrive, les défauts techniques, l'appareil ur telḥa ara, ur ẓriɣ ara acuɣef, le microphone-nni, ufiɣ-t mbeɛd, il est défectueux. Donc, ad s-iniɣ kan, semḥet-iyi, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ass n lǧemɛa i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, imahat ad d-nemlil, ma tella-d la marche akkenni, ad ɛiwdeɣ ad ten-id-enregistriɣ, u ad d-inin d acu i bɣan ad t-id-inin. Donc, nettkemmil s isallen n dakini, temdint n Tizi Uzzu. Imahat tura ad nɛeddi ɣer temlilit-nni akk ɣef le MCB i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu, deg, surfet-iyi, d timlilit i d-yellan deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu. Donc, rzan-d wid i d-yerzan, ur qwan ara lɣaci, yeɛni mi tebda, imi ɛeddaɣ cwayt n 11 ɣer wemkan, malheureusement, ur qwan ara aṭas wid i d-yerzan, la salle ur teččur ara, ur teččur ara mliḥ, ur qwan ara, yeɛni, ḥaqiqa, wid i d-yerzan ad walin. Xas akkenni, aṭas n wawal lɛali yesɛan azal i d-yellan di temlilit-akini, ladɣa nelḥeq yiwen usarag neɣ yiwet la communication i d-yewwi Mass Remḍan Ɛeccab, yewwi-d ɣef, amek i s-qqaren, ɣef tutlayt-nneɣ tamaziɣt, amek i les menaces ad truḥ, yezmer lḥal ad temmet ma yella ur ɣawlen ara imawlan-is ad tt-dafɛen. Mačči kan d tamsalt akken neqqar akka nekkni dagi, nekkni s yiman-nneɣ ur nfaq ara, nettḍeyyiɛ-itt, tettruḥu gar ifassen-nneɣ, axaṭer kullec yettbeddil rrif-nneɣ dakini. Donc, Mass Remḍan Ɛeccab yessefhem-d bien sûr xir n wakini i d-nniɣ nekkini. Ad nuɣal mbeɛd à la fin, imi ara nfak lexbarat akini i d-ttqeddimeɣ, ad uɣaleɣ ɣer wayen i d-yenna Mass Remḍan Ɛeccab, d yiwen n umusnaw iqedcen deg yidles, ad nuɣal ar wayen d-yenna, enregistriɣ-d un passage akken i d 6 minutes. Ula diɣenni, Ɛaziz Ṭari yewwi-d awal, enregistriɣ ciṭuḥ diɣenni, ad nwali amek i nezmer ad t-id-nesɛeddi. Donc, d timlilit yettkemmilen azekka n wass n lḥedd, ad tkemmel timlilit akkenni deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu. Tzemrem ad terzum wid yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu, ma ur tesɛam ara d acu ara txedmem, ur ken-iṭṭif ara lḥal ɣef wayen nniḍen, tzemrem ad terzum, ad tḥeḍrem timlilit, c'est un colloque, donc un colloque, timlilit tussnant akken qqaren, scientifique, anda i d-qqaren tiquranin amek ilaq ad tent-id-inin wid ara tent-id-inin, wid yesɛan tamusni di le domaine. Ad uɣaleɣ, nniɣ-awen, melmi fukkeɣ aqeddem-akini, ad uɣaleɣ s yiwen uṣunur, waḥed n 6 dqayeq, n Mass Remḍan Ɛeccab, i d-yewwin awal ɣef wayakini, ɣef tutlayt tmaziɣt, d awal iwzen mliḥ. Malheureusement, les communications fkan-asen lweqt, ur ilaq ara ad dépassin. Donc, il a synthétisé au maximum, wama aṭas n leḥwayeǧ i yebɣa ad t-id-yini. Imahat tikkelt nniḍen, imahat ad d-yuɣal ɣer waya. Nettkemmil ihi s isallen dagi n temdint n Tizi Uzzu. Asali-akini yesseḥzanen, d Mass Busehhala Muḥemmed Ameẓyan, leɛmer-is 53 iseggasen, yewweḍ leɛfu Rebbi, yella d afonctionnaire n la police n Tizi Uzzu, ad t-iṛḥem Rebbi, donc yewweḍ leɛfu Rebbi fell-as. Ass-akini ad d-yili uɛeẓẓar deg uxxam-is, deg uxxam imawlan-is, i la cité 2000 logements, bâtiment 38, rrif n la salle Saɛid Taẓrut, tzemrem, wid i t-yessnen, wid i t-iḥemmlen, wid t-iqerben, ad rzun, ad ɛezzin tawacult-is, ad ten-iṣebber Rebbi. U tanḍelt-is ad d-tili azekka, 28 yebrir akini, di Tala Tuɣrast, i la commune n Mizrana. Ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan. Donc, d wakini i d asali i d-newwi, yeffeɣ-d tameddit-agi, yewweḍ leɛfu Rebbi, Usehhala Muḥemmed Ameẓyan, leɛmer-is 53 iseggasen, c'est un fonctionnaire n la police n Tizi Uzzu, ixeddem i la police n Tizi Uzzu, ad t-iṛḥem Rebbi. Akka, nettkemmil ihi, ad d-nini kan diɣen l'annonce akini, les militants n le FFS, akken teẓram le FFS aṭas iɛekkiren, aṭas n lmacakil i sɛan gar-asen ussan akini. D acu, azekka, des membres du Conseil national waqila ad d-rzun, ɛla ḥsab yiwen usali i d-yeffɣen. Donc, les militantes akked les militants n la fédération Tizi Uzzu, le FFS, ad xedmen yiwet temlilit azekka ɣef lewhi n saɛtin di le siège fédéral, akken t-id-wwin di internet, aṭas, ladɣa kra n les militants i nessen i t-id-yewwin lexbar akini. Donc, wid ur yeslan ara, wid yeslan ad inin i wid ur nesli. Voilà, donc, d takini, wakini lexbar sertit. D acu nniḍen, llant les petites annonces i d-newwi di la presse, balak ça peut vous intéresser, ça peut intéresser quelqu'un. Tamezwarut, d yiwet l'entreprise de fabrication de fil d'attache, fil de bottelage, fil machine et clous, toutes dimensions, i yettqelliben des actionnaires bac ad ttekkin di ccarika-agi, ad yessiwel ar wuṭṭun-agi 05 60 97 26 30. Donc l'annonce-agi teffeɣ-d deg uǧurnan, nniɣ-as bac imahat ad taweḍ maximum de gens, llan wid ur d-yettaɣen ara iǧurnanen, bac ad taweḍ l'annonce-agi di lfayda n ccarika-agi, lfayda n win yebɣan diɣen yesɛan tadrimt, ma yebɣa ad yinvesti, ad yuɣal actionnaire i ccarika-agi. Tella diɣen l'annonce-agi i d-newwi diɣen d yiwet n tkebbanit, qqaren-as DCO, entreprise de distribution de l'agroalimentaire, yellan d akini di Tizi Uzzu, tettqellib ad tessexdem un chauffeur vendeur et un magasinier. Donc, win yebɣan ad yexdem d chauffeur vendeur neɣ magasinier, yezmer ad yettaṣel ar numru-ina i d-tettwalim, snat n numruwat, 05 61 65 90 01 neɣ 05 61 65 90 21. Donc, neɣ l'email dépôt@yahoo.fr. Voilà, ma win yebɣan ad yexdem, ad yettekki di ccarika-agi-nni, ixeddmen l'entreprise de distribution de l'agroalimentaire, donc d lmakla i tesserbay i les commerçants, tzemrem ad tessiwlem, imahat ad d-ikkim. Asmekti kan, tzemrem ad d-tessufɣem les petites annonces di le site-nneɣ, u diɣen tzemrem ad ɣ-tent-id-tceyyɛem, ad tent-id-nesɛeddi akkagi srid dakini di l'émission akini. Donc, ma tebɣam ad aɣ-d-tessiwlem neɣ ad d-tefkem les annonces-nwen, mreḥba yis-sent, aql-aɣ dakini yid-wen. Donc, voilà, d wikini i d lexbarat akkit i d-heggaɣ. Ad uɣaleɣ kan imahat ciṭuḥ ɣer JSK, yeffeɣ-d ass-akini lexbar sɣur Compétition, xas akkenni Compétition d yiwen uǧurnan ur iḥemmel ara aṭas Franck Dumas, yezɛef fell-asen abrid iɛeddan, meɛna ssufɣen-d yiwen usali, nnan-ak Franck Dumas, finalement, ad yeqqim i la JSK, ad iṭewwel dakini di Tizi Uzzu. Franck Dumas iḥemmel ad iḍes, abrid iɛeddan, yezɛef, yeffeɣ-d la conférence de presse, imi ifuk lmatch-nni iɛeddan gar la JSK d MCO, i terbeḥ la JSK 4 buts à 2. Donc, abrid akini, imahat Franck Dumas, imi s-nnan ad yeqqim, bon, c'est un très bon titre. En même temps, nnan-ak diɣenni, waqila yerza Franck Dumas ɣer temlilit-nni, temlilit i d-yellan di Bgayet, gar JSMB akked Sṭif, anda d-yeḥḍer, yeḥḍer timlilit akini, ɛla ḥsab Compétition, ur d-qqaren ara leurs sources, ɛla kulli ḥal, ɛla ḥsab-nsen, iruḥ ad yessupervizi, ad iwali sin les joueurs, sin les joueurs, nutni ad d-qqaren d Ben Mesɛud akked Ben Ṣayeḥ, bac imahat ad ten-id-awin ar la JSK di la saison i d-iteddun. Donc, d wikini i d isallen i wen-id-heggaɣ, i wen-id-ḥewceɣ ass-akini. Ma tebɣam kan ad d-uɣaleɣ, tutlayt tesɛa azal meqqren. Ma tebɣam ad d-uɣaleɣ ɣer wayen i d-yenna Mass Remḍan Ɛeccab, d awal iweznen aṭas, d awal lɛali ɣef tutlayt-nneɣ, d acu yettrajun tutlayt-nneɣ, imahat ilaq ad s-id-nessemḥes i Mass Remḍan Ɛeccab, d acu i d-yenna. Surfet-iyi dqiqa, awen-id 6 dqayeq, sɛant azal meqqren, ayen i d-yenna, c'est vraiment important. Bɣiɣ ad as-id-teslem, ma tḥemmlem tutlayt-nwen, ilaq ad as-id-teslem d acu i d-yenna Mass Remḍan Ɛeccab. Atan ɣur-wen. Bon, s listiɛmar i yuɣalen d timeqqranin. S listiɛmar i yuɣalen d timeqqranin, ama d taglizit, ama d tafransist, ama d taɛrabt, ama d l'espagnol, ama d tagi, ama d tagi. Bon, tutlayin-agi merra, mi ara tmuqlem amezruy, ad tafeḍ ce sont des langues qui ont appartenu à des empires. Yettsemma d tazmert n l'empire-nni i tent-yerran d timeqqranin. Mačči d nitenti s yiman-nsent i yifen tutlayin nniḍen. D tazmert-nni, la puissance politique, la puissance militaire, la puissance religieuse tikwal, la puissance économique, neɣ, donc tazmert n tmurt i yettaken tazmert i tutlayt. 2 n ddqayeq. Ad ɣeṣbeɣ ihi cwiṭ, zemreɣ ad d-uɣaleɣ ɣef annect-agi, bon, di le débat, asmekti nniḍen, bon, bɣiɣ ad d-smektiɣ belli tamaziɣt-agi, ma teqqim akkagi, akka nella tura, d abrid n nnger i d-tewwi. C'est une langue menacée d'extinction, menacée de disparition. De disparition. Aṭas i iɣilen belli d awal kan, aṭas i iɣilen, bon, belli nessagad kan akkagi lɣaci bac ad nesker deg-sen times neɣ acu, d lekdeb. Bon, yella yiwen, bon, udlis yesɛa azal ameqqran, yura-t Claude Hagège, isem-is Halte à la mort des langues. Claude Hagège-agi d CNRS n Fransa. Mačči kan d CNRS, fkan-as la médaille d'or zdaxel n CNRS. Donc, mačči d aqeṣṣer i yettqeṣṣir, iqqar-d belli mkul seggas ttmettatent 25 n tutlayin. 25 n tutlayin i yettmettaten mkul seggas di ddunit. Nekni aql-aɣ nedda di tmacint-agi i yettawin ar lmut, ma tkemmel akkagi. Ma tkemmel akkagi, axaṭer, bon, tamettant-agi neɣ lmut-agi n lmut mačči d aḥemmel. Aṭas i yeqqaren meḥsub taqbaylit ad tettwexxir, taqbaylit ad tettmettat, axaṭer ur tt-nḥemmel ara. Mačči d aḥemmel, mačči d aḥemmel. D aḥemmal i d-iwten fell-aneɣ, d aḥemmal i d-immɣen fell-aneɣ. Axaṭer tutlayt ad teṭṭef skud yella wanda ara teṭṭef. Deg wacu i teṭṭef tmaziɣt? Annect-agi tzemrem ad tafem deg udlis-nni n Salem Chaker, Imaziɣen ass-a, les 10 neɣ ma les 15 premières pages, yefka-d akkagi, asmi-s rebɛa neɣ ma xemsa, meḥsub akka, imukan anda tettaṭṭaf tmaziɣt, anda teṭṭef tmaziɣt. Amkan amezwaru, yefka-d, meḥsub le premier critère, yefka-d la géographie. Yenna-k neṭṭef axaṭer d idurar akked ṣṣeḥra i iḥurben fell-aneɣ. Yefka-d la société-nneɣ n zik. La société-nneɣ n zik, amek i texdem zik la société, xerṣum dagi i tmurt n Leqbayel, d aẓeṭṭa. Ulac win ara d-ikecmen s aẓeṭṭa. Tura aẓeṭṭa-nni yuɣal d lexyuḍ. Il y a une différence gar uẓeṭṭa, bon, neɣ ma ara tefsiḍ, yuɣal d lexyuḍ. Zik aẓeṭṭa-nni ulac win ara t-id-ikecmen, tura lexyuḍ-nni kcem ɣef yiman-ik. Donc aẓeṭṭa-nni, la géographie, tura, bon, ne veut plus rien dire. Téléphone, la télévision, l'internet, tagi, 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 la géographie temmut. Mačči d idurar-agi iḥarben fell-aneɣ, neɣ d ṣṣeḥra, bon, di tmacaɣt, c'est fini. Aẓeṭṭa-agi, la société, bon, kif kif. Yefka-d daɣen Salem Chaker, yefka-d le système d'appropriation des sols. Des sols, zik-nni akal n taddart, akal, bon, walbeɛḍ i izedɣen di taddart, ur yetteffeɣ ara si taddart. Ɣas yezzenz netta d la famille-ines, ad d-icafan akal-nni bac ad d-yuɣal ar la famille, bac ad d-yuɣal ar taddart. Donc, meḥsub yefka-d merra imukan ideg tettaṭṭaf tutlayt. Mi ara ten-imuqel tura, bon, yiwen yiwen, ad yaf belli imukan-agi n zik tura ulac-iten. Degmi, bon, tamaziɣt-agi, rnu-yas l'arabisation, rnu-yas tagi, tamaziɣt-agi, ma tkemmel akkagi, d abrid n nnger i d-tewwi, u mačči d aḥemmel, mačči d aḥemmel. Mi ara teṭṭef tutlayt-ik abrid n nnger, ḥemmel-itt neɣ qqim. Ḥemmel-itt neɣ qqim. Ce ne sont pas des questions de subjectivité, neɣ d Leqbayel, neɣ d Imaziɣen i iɣeflen, neɣ i diri-ten, et cetera, et cetera. Ce sont des facteurs objectifs qui ont disparu. Yiwen n wawal, annect-agi daɣen, yella yiwen n udlis, icebbi Rebbi, yella di l'internet, Gabriel Camps, mačči d adlis, bon, c'est un article, ad yesɛu akka waḥed 20 neɣ 30 pages, Gabriel Camps, d amusnaw ameqqran, c'est un article, isemma-yas Comment la Berbérie est devenue le Maghreb arabe. Yettak-d meḥsub akkagi imukan imeqqranen i yessawḍen taɛrabt armi d-tekka akka tura sennig, bon, sennig tmaziɣt. Yiwet n lḥaǧa kan, semḥet-iyi, bon, tilufa-agi merra sɛant, bon, sɛant tawwurt, sɛant tawwurt, bon, di ddunit, ulamek kecmeɣ akkagi dans le détail, meḥsub akka, bon, timura yettqadaren tutlayin, timura yettqadaren imezdaɣ-ines, sɛant des solutions. Les solutions existent. Les solutions existent, les solutions existent, meḥsub les solutions ara d-issukksen tamaziɣt-agi si lmut, llant, llant, axaṭer ɛeddan imusnawen syagi. Mačči d nekkni i d imezwura, ɛeddan imusnawen di ddunit, mi ara tmuqlem kra n tmura, icban la Suisse, neɣ, bon, Canada, ssexdamen sin les principes, ssexdamen sin imenzayen, sin les principes, le principe de territorialité, zemreɣ ad d-iniɣ d acu i yellan deg-s, ma yuɣal-iyi-d wawal, akked, bon, le principe wis sin, qqaren-as le principe de personnalité, i ssexdamen di Kanada. Semḥet-iyi, ɛeṭṭleɣ cwiya. Merci, Remḍan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, ihi, d awal akken i d-yewwi Mass Remḍan Ɛeccab, d awal yesɛan azal aṭas. Normalement, wid iḥemmlen dɣa tamaziɣt ad bujin ɣef wayakini, mačči kan politiquement, ad xeẓren tutlayt amek ara ḥarben ɣef tmaziɣt, ɣef tutlayt-nneɣ. Ihi, d wakini i d-heggaɣ ɣef sakini lexbarat, mazal ad nfak mbeɛd s weḥric aneggaru, imahat d aḥric taḍsa, heggaɣ-awen-id quand même aḥric, wakken ken-weɛdeɣ, nniɣ-awen ad nettfakka s weḥric n taḍsa, yiwet la blague i wen-id-heggaɣ, mi mazal ad uɣaleɣ ɣur-s mbeɛd. Voilà, donc, asiweḍ ɣur-wen tura, ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion, aql-aɣ daki yid-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, d acu ur ttɛeṭṭilet ara bac nezmer ad nkemmel, mulac ur zmireɣ ad ttṛajuɣ akkagi, voilà. Ad nuɣal mazal timlilit akini ɣef le MCB, ɣef tmaziɣt, ad nuɣal fell-as ar zdat, azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nwali ass wis sin, d acu ara d-yilin deg-s, isurag, neɣ les communications, neɣ les conférences ara d-yilin, ad neḥḍer kra deg-sent, ad nwali d acu i nezmer ad t-id-nawi, ad t-id-nebḍu yid-wen. Voilà, icba-d Rebbi tɛeggzem ad d-tessiwlem, ma tɛeggzem ad d-tessiwlem, ad ɛeddiɣ, waqila ulac, waqila ulac, tɛeggzem ad d-tessiwlem. Ihi, ma tuɣem d awal-iw, ma tuɣem d awal-iw, ad nɛeddi ihi ɣer timseḍsa. Timseḍsa, un peu d'humour, ad nfak yes, umbeɛd ma yella wi d-issawlen akkenni rapidement, d lɛali, mulac, ad newwet, ad nɛeddi, ad wen-iniɣ ar azekka, ad nuɣal azekka, melmi tebɣam ad tessiwlem, melmi tebɣam ad tessiwlem, voilà. Donc, ad nɛeddi ɣer la blague akkenni i d-heggaɣ, i d-ḥkiɣ avec un montage un peu particulier, umbeɛd ad tent-id-sdukleɣ akk i les blagues akkenni, u ad tent-diffusiɣ sur internet, parce que tamezwarut, les blagues akkenni bac ad ṣṣeṣent, tis snat d tamaziɣt. D tamaziɣt akka ad nehder, am teqsiḍin, ad neḥku, ḥkut-d ula d kenwi, tzemrem ad d-teḥkum une blague, ad tt-enregistrim, ad teṭṭfem aportable-nwen, ad txedmem aportable-nwen akkagi, ad enregistrim la blague, ad enregistrim une histoire, ad tkecmem ar la boîte email-nwen, ad tt-id-tceyyɛem ar kabylie-news@yahoo.fr, ad tt-id-nesɛeddi dakini. Deg-s tamaziɣt, thedrem tamaziɣt, deg-s timseḍsa, elle détend un peu l'atmosphère, u tis tlata, d acu i tis tlata? Ur tt-id-qqareɣ ara ass-agi. Ad nɛeddi ihi ɣer la blague, la blague du jour. La blague du jour, attan ɣur-wen, arajut ad d-ssaliɣ. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ la blague du jour. Voilà. Timseḍsa, la blague du jour, ha-t-an avec le message-ina. Aya, allons-y. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ihi, ad nɛeddi ɣer temseḍsit. Tamseḍsit akkenni teqqar-d akkenni Dda Ḥmed yerza ɣer yerza ɣer yiwen ukwafur akken ad d-iqeɛɛed ccɛer-is, ad d-ixdem la coupe, une coupe classique. Dɣa, acuɣer? Axaṭer yesbedd ccɛer aṭas, u surfet-iyi, ccɛer-is ibedd aṭas, am mi yessexlaɛ igerdan. Dɣa, imi yerza ɣur-s, yenna-yas: "Ihi, xdem-iyi-d la coupe classique, ma tebɣiḍ moderne, neɣ ayen, tisina ukwafur." Yenna-yas: "Xaṭi, xdem-iyi-d une coupe classique." Ixdem-as-id la coupe classique-ines, iqeɛɛed-it akkit, yessared-as, imceḍ-as, yenna-yas: "Ay xedmeɣ tura plum plum, neɣ ce n'est pas la peine?" Yenna-yas Dda Ḥmed, yenna-yas: "Xdem-iyi-d ce n'est pas la peine." Tagi i d la blague i d-neḥka, i d-nhegga akkagi, nenna-yas ad s-id-teslem uqbel ad nfakket tadwilt akkenni, nniɣ-as ad d-issiwel wabɛaḍ, ulac wi d-issawlen. Ad nernu la blague nniḍen, tin udentiste. Aya, allons-y. Ihi akka, nɛeddi ar temseḍsit, tamseḍsit neɣ la blague i f ara d-nawi tikkelt akkenni, taqsiṭ n Dda Belɛid. Ayen yettaḍsa mazal ur d-ḥkiɣ ara. Donc, taqsiṭ n Dda Belɛid, Dda Belɛid i yerzan ar yiwen n udentist, axaṭer tqerḥ-it tuɣmest-is. Ih, tqerḥ-it tuɣmest-is, ad taḍsa, mazal ar ciṭ. Dɣa, nniɣ-awen, yerza ar udentist, anda yekcem ar dinna, yekcem ar udentist-nni, yerǧa mi s-id-iṣaḥ ubrid-is, neɣ le tour-ines, yekcem, dɣa dentiste-nni isers-it sufella ukersi, akersi udentist, akken teẓram, il est un peu spécial. D ayen yessagden cwiya Dda Belɛid, meɛna, akken t-iwala yugad akkenni, yenna-yas: "Ur ttaggad, ur ttaggad." Dɣa, yenna, mbeɛd ixẓer-it akka, yenna-yas: "Lli aqemmuc-ik, lli aqemmuc-ik." Dɣa Dda Belɛid yelli aqemmuc-is, dɣa ixẓer-it mliḥ ṭṭbib-nni, dɣa yenna-yas: "Ini-yi kan, anta lǧiha i tsetteḍ keččini?" Dɣa Dda Belɛid yeǧǧa kan aqemmuc-is akkenni yelli, yenna-yas: "Lǧiha n la gare, restaurant n Dda Muḥend Akli." Voilà, voilà, et c'est la deuxième blague. La deuxième blague i wen-id-ḥkiɣ ass-akini. J'espère ɛeǧbent les blagues-akini. Akked isallen i d-newwi akked ass-akini. J'espère ɛeǧben-awen. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nḥawec ayen nezmer, les informations, wa d-nuɣal ɣur-wen, ad nwali d acu i yellan d amaynu. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.